phooj ywg sawv daws nyob zoo sawv ntxov rau California teb no tuaj mus rau nej sawv daws. Ok, tam sim no kuv coj peb los mus xyuas me ntsis cov niag txiv persimmon, Asian persimmon na. Kuv tsis paub tias lus Hmoob peb hu li cas, tej zaum peb hu txiv raum npua, yog Asian persimmon cov no mas koj cia li noj xwb, noj qab qab zeb na. Ok, lub caij no, ces peb mus xyuas saib zoo li cas. Ok, cov txiv no uas persimmon, nws yog uas Asian persimmon, ncw kawg kiag li, cov txiv no ncw kawg tab sis xyoo no zoo nkaus li cov txiv nws kuj me zog ces nws kuj de tsis tau tas thiab, tseem tshuav ntau kawg nkaus li. Tej zaum neeg yuav tsis tas los yog li cas os. Ces nyias ncw kawg nkaus li os, los mas yog ncw kawg kiag li lawm, txiv ces tseem ncw li no xwb, tsheej pob tsheej thooj xwb na. Ces cov, nws yeej tseem ncw kawg nkaus li thiab. Yog lub txiv no nws yeej tseem, tej lub no nws muag muag lawm na, tab sis mas nws tseem noj tau cov no, cov no nws tseem ok. Yog tias koj coj mus noj los yeej tseem ok na, tej cov no mas nws qab qab zib kawg nkaus li, tam sim no mas qab zib heev li os. Ces yog peb muab xyuas no mus, nws kuj yog ncw phom xom khuam cov txiv no ces nyob rau daim av hnub no kuv kuj tuaj mus xyuas, peb tseem tab tom yuav npaj ib qho program los mus pab rau tus kwv tij phooj ywg no. Tus phooj ywg no kuj yog ib tug phooj ywg neeg Khmer, cog cov txiv no yog 36 acre nyob rau ntawm lub zos Khmer no. Kuv tseem tab tom tuaj mus ntsuas xyuas nws tej av no hais tias ntawm ib kab txiv mus rau ib kab txiv no nws dav npaum li cas thiab nyob li tus ntswg saum cov txiv no dav npaum li cas na. Ces peb yuav pab nyiaj los mus ua dej irrigation system xws li xov rau mab rau nws, thiab peb yuav cog cov cover crop nyob rau nruab nrab, nej pom kuv tab tom no, peb yuav cog cov cover crop cov nroj uas nws los mus thaiv rau no kom lub caij no kom nws ntsuab xiab txhob muaj nroj los nws muaj, nws lwj mus ua chiv rau tej qoob tej loo ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau saum lub hauv paus txiv saum no los peb kuj yuav pab nws muab cov, tso cov quav nyuj los mus rau rau. Ces qhov no kuj yog ib qho khoom kas nyob ntawmรัฐบาล uas tab tom yuav los mus xyuas tias yuav pab nws tau li cas no na. Ces qhov no yog qhov hnub no kuv tuaj mus ntsuas xyuas nws ntawd, ces kuv thiaj phom li kuv muaj ua kaj no thiab kuv thiaj li tias ok, ces kuv thaij me ntsis duab no coj nej mus saib cov txiv no me ntsis rau kom peb paub tias cov txiv no zoo li cas. Cov txiv no mas nws me zog yom, cov no mas nws me zog tej zaum ab yuav los ntawm tias nws ntau dhau lawm ces nws thiaj me li no. Ib ob tuaj mus tej zaum kev tso dej tso chiv ntawd nws ho tsis cuag ncua los tej yam zoo li ntawd ces nws ua rau cov txiv no me. Tab sis mas nws cov loj nws yeej tseem muaj cov loj zoo nkauj kawg nkaus, tej lub no ces yeej loj zoo nkauj kawg nkaus li os. Tab sis mas nws kuj tsis tau dev. Cov txiv no mas nws yeej nyob rau saum no, yog koj txhob no no xwb ces nws yeej nyob nws no ces koj mam de, maj mam de los yeej tau na. Tab sis mas yog dhau lub 12 hlis no ces nws lwj thiab. Tab sis nyob rau tam sim no ces lawv yeej pib dev puag thaum lub 11 hlis los lawm. Ces cov txiv no mas nws nyob tau ntev ntev na, saum cov ntoo no nws yeej tsis lwj, tsuas yog tias koj tseem tso dej tso yug tau lub txiv no xwb ces lub txiv no nws yeej tsis lwj li no na. Ces qhov no kuj yog ib qho zoo nyob rau cov txiv no. Tab sis mas yog tias koj muag tsis tau no ces nws nte mus ces nws kuj lwj thiab, lub 12 hlis no ces nws kuj lwj thiab. Ok, li ntawd peb mam li, kuv coj peb los mus saib li no xwb. Txog cov txiv persimmon no, dhau thaum lub caij uas yog tias nws ho tau qhov khoom kas no lawm, kuv rov qab tuaj kuv mam coj peb tuaj saib rau thaum lub caij nws tu ntawd es kom peb paub tias lawv kam tu cov txiv no ho zoo li cas thiab, pab kom yog tias tus twg ho xav los mus cog cov txiv no los peb kuj paub vib thi thiab. Thiab ua li ntawd na ces peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov video clip. Ua tsaug ntau.